dalam nanggroe. Jadi, nyan kan hana lôn sambong, Syeki. Peutinggi ka balek haluan. Peutinggi, peutinggi. Hai, nyan ka pasti. Nyan kalau peugah bunoe nyan problem. Nyan problem paling rayeuk memang gara-gara awak nyan, nyan saboh. Cuma problem nyang keudua, awak luwa nanggroe hana beu. Bèk, bèk tamong keu rakyat, bèk salah, hana salah rakyat. Uroe nyoe meuseu ureueng luwa nanggroe geuharap bak ureueng di dalam nanggroe nyang ka geutamong dalam peumeurintah Indonesia, nyan han mungken lé. Han mungken lé, meuseu jih laporan nyang keu-keu keudéh luwa nanggroe. Teutapi, ya, beutôi, beutôi. Ureueng meuseu lagèe uroe nyoe lagèe Abi Syeki, gobnyan di dalam nanggroe. Meuseu na geupeugah geurakan lagèe nyoe kan, peue lagèe baroesa na geutrôn lapangan. Seharus jih ureueng dari luwa nanggroe, hai na geubantu keubah lé Abi Syeki lagèe ASNLF, harôh takheun bi. Jadi na geubantu Abi Syeki, ureueng-ureueng laén seharus jih geubantu cit. Geupeugah nyan ata Abi Syeki peubuet di lapangan, nyan ata awak lôn yue cit. Jadi di dalam nanggroe hana timbul fitnah. Beutôi, beutôi. Memang karena peutinggi di nanggroe ka habéh belot, harapan ureueng luwa pat geupreh. Droeneuh mantong peugah meunan. Meucawa, meucawa lom nyan, meucawa. Hana meucawa, Syeki. Hana meucawa. Ureueng luwa nanggroe hana geupreh ureueng dalam nanggroe. Ureueng dalam nanggroe ka mangat udép, geupeunèh na gak peugah keu lom, han geubi meupeugah karu bilé. Maka jih lôn peugah nyan keuh nyang maksud lôn. Peutinggi-peutinggi ka belot. Kiban inoe masyarakat pat meungadu. Ci peugah, nyoe beureukan, Panglima. Lagèe nyoe, lagèe jih, lagèe jih, lagèe jih. Kon hana mandum, istilah jih. Nyang ureueng peugah peujuangan meusti lagèe Abi Syeki uroe nyoe dan na ureueng laén. Mai mungken roh hana teupeue. Jadi kan ureueng dari luwa nanggroe nyoe nyang peugah deka-deka nyoe, geupeugah hubungan. Meusti soe nyang uroe nyoe ingin bergerak, ingin Cuba. Lanjut, Bi, lanjut, Bi. Oke. Bi ron beurangkat. Hei, tu. Hei, dia memang betul, ka mulai, hana peue jih kan, hana sigoe taterap laju. Jadi, Teungku Syafruddin Hakim ka mampu geuuraikan. Cuma bak bacut tu hana lom sempurna. Kan hana sempurna, Cik. Ciki kan hana sempurna. Ilong aku di nanggroe, di nanggroe lé. Ha. Nyang raya-raya su inoe ada saji nyang prada tu. Pangkat prada, peutinggi-peutinggi, kai belok. Jadi nyang prada nyan pai meungadu, Ceki. Hana, inoe memang lagèe lôn peugah, kon saboh peusoalan rayeuk gara-gara si MM, ka meunan lôn peugah. MM nyan kon padub droe sagai. Cuma inoe mantong ék dipengaruhi rakyat untuk jak dukung nyan. Tapi dinoe han ék lé, dinoe han ék lé. Artinya nyang laén le that ureueng Aceh, ureueng Aceh. Cuman karena hana ureueng nyang peurintah, maka ureueng di Aceh nyoe han jeuet geucok, han jeuet geujalankan peurintah, han jeuet geuteurimong peurintah. Maka cara cok peurintah jih beuna peumimpin tertinggi lagèe wali. Maka jih lôn peugah nyan keuh, nyang nama jih peutinggi ka belot, pat meungadu yo bu-bu ngon duek tapeugah hai teuntang nyang tanyoe maksud nyoe. Oh, mata solo nyan. Alah, kata. Lagèe nyan cara neupeugah haba droeneuh kan. Berarti perjuangan nyoe han jeuet lé talanjut, nyoe keu ureueng nyang peubuet han jeuet meunan jih. Nyan ban, meuseu ureueng nyan hana lé geupeubuet, berarti tapeujeulaih status ureueng nyan meunyoe hana geutem, istilah jih tiek andok. Meuseu mantong geupeugah si perjuangan tapi hana geulanjutkan, payah tapeujeulaih lé rakyat. Uroe nyoe kon Aceh nyoe kon ata rakyat Aceh. Nyan ban. Meusiploh droe ureueng ikot jeuet, alhamdulillah, asai memang geupeugah perjuangan. Hana suah na ikot lé ureueng nyan. Di meunan, Teungku Kim, bèk enteuk ureueng nyan hana lé ikot peutinggi nyoe, tanyoe han jeuet lé tapeubuet, han jeuet. Maka jih meunoe lôn peugah, ci mita peutinggi nyang sireueh, peugeusé peutinggi awai sampôh lé mandum. Maka jih jinoe deungon tapeulai nyang sireueh, peugeusé peutinggi awai sampôh lé mandum. Maka jih tapeulai nyang sireueh, peugeusé peutinggi awai sampôh lé mandum. Maka jih tapeulai nyang sireueh, peugeusé peutinggi awai sampôh lé mandum. Maka jih Oke, nyang laén, nyang Teungku Sambu. Lanjut Teungku Sambu nyang ka duek di ateueh. Lanjut. Oh, Teungku Sambu. Sambu Aceh. Benar jih, Abi Syeki kan, sederhana cara tateumiki. Hana tuah dam dawa-dawa lé. Nyoe ata nyang ka paih tapeugah, tapeupah silom. Uroe nyoe meuseu ureueng nyan hana lé geutem teruskan perjuangan, bèk geupeugah-peugah, berarti geupeugah bak rakyat, geupulang bak rakyat, han ék lé geupeubuet nyoe. Nyoe buet nyoe hai lé peubuet, rakyat icok sikap deuk. Alheuh nyan beuna ureuëng nyang memang komando rakyat, meuseu lagée ureuëng luwa nanggroe nyoe. Nyang bak ureuëng nyan memang peungaroh that, karena gobnyan udeb di nanggroe nyang memang istilah jih aman. Nyan untuk peugah masalah Aceh. Meuseu ureuëng-ureuëng nyang ka awai nyoe han jeuet lé geupeubuet, mungken karena faktor-faktor laén-laén nyang memang han jeuet lé geupeubuet. Geupulang ata nyoe meuseu peue panglima peue ata nyang peujuangan Aceh nyoe keu ureuëng nyang memang jitem peubuet. Meunan jih. Lanjut, Bi. Oke, nyoe solusi laén. Ha, bunoe kan solusi Aceh Merdeka. Nyoe solusi laén. Berarti Aceh Merdeka hana lé, bék peugah-peugah Aceh Merdeka, bék peugah deka-deka. Karena hana lé keukuatan nyang lôn peugah bunoe, miseujih prang tan, sistem negara tan, referendum tan. Kon sapeue tan lé, ma pane na Aceh Merdeka, malah peue tapeugah habéh, tapeugah habéh watée. Ha, nyoe mita solusi laén. Peue solusi laén? Nyoe baru jeuet tapaksa rakyat. Tapaksa rakyat untuk nyang jeuet rakyat peubuet. Toh nyang jeuet rakyat peubuet? Berarti si Malik Muzakir Manaf tinteung bék piléh secara politik. Bék lé gubernur, bék lé bupati, bék lé sampai keuchik dari nyang diusung oleh PA. Nyan mungkin na saboh perubahan. Meunyoe tapike hana lé Aceh Merdeka. Ya, tapi ureuëng Aceh kon galak deka, deka, deka. Galak that. Ha, galak that bak peugah. Tapi peubuet lagée aneuk miet meunan abée, coret-coret bak keureutah suara. Nyan nyang teujadi. Jadi kon pungo ureuëng dum nyoe hanjeuet, jih hanjeuet. Ha, nyoe nyang masalah ureuëng nyoe Teungku Meutuah. Oke. Ha, ka jeuet nyoe tajuk Teungku Papi deh. Teungku Sambo. Hase keunoe hana siap-siap lé ureuëng kata ureuëng ku. Nyoe bak ALC nyoe adalah room elit. Nyang lagée Teungku Murai peugah bunoe, meunyoe ék keunoe pih siap dua uroe ilée bahan peue keuneuk peugah haba. Bék keu galak-galak ék bak komal ALC nyoe. Lanjut, Teungku Papi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyang lôn hormati lagée biasa, Pak Presiden. Di lôn meuhauri lé bacut, gata kali. Hana peue laju ureuëng laén lé, gata. Ha. Ka taulang lom keu Teungku Sambo. Lanjut Teungku Sambo. Sambo Aceh. Jadi, ya, Abi, nyan geuti lagée ron peugah. Ka lanjut Teungku Sambo. Hana lanjut, yue Laden, Laden lé, peue Laden, Laden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angka di meunjid kan neupeugah nyang akan teujadi ukeue, bèk peugah lé nyang ka ukeue nyan. Jadi, nah. Good. Lanjut, ya, Teungku Sambo Aceh. Sambo, apa? Ilôn deungoe lé beureugon deumong lah. Teungku Murai neuulang sigoe teuk jih. Meunyoe tamong bak LC dua uroe pun ka neukeubah lé peue keuneuk tanyong bak Teungku Zaki. Ulang nyang kayém Teungku Murai. Rot got. Si Teungku Laden lé, peue na info? Nyoe rum, nyoe neukalon watèe neubuka TikTok, ALC, teubiet Abi Syeki kan. Jadi, nyoe bèk beurangkaho lakèe ap. Meuseu kira-kira hai teun até, hai teun pikeran kan neupeulewat ju, neu-eu rum-rum nyang memang peugöt-peugöt lawak mantong. Karena rum nyoe kan, geutanyoe uroe nyoe, nyoe teungoh taseumiké keuadaan Aceh ukeue. Ata likot taceurita sing bacut kan, na seumangat dulu. Betul. Meunan Teungku Sambo. Ha, gobnyan geudeungoe ilèe, geudeungoe ilèe untuk na bahan geujaweueb. Kan kadang-kadang meunoe Teungku Ki, ureueng nyoe geu-up, lakèe up baju na. Alheuh nyan, watèe geudeungoe geubuka TikTok kan, geu-eu ju Abi Syeki deungon peue-peue, geukomen jih Iyub nyang kon-kon na. Padahai Iyub nyoe kan meuseu hana jih, Iyub sama cit lagèe neuduek cit, lagèe neudiskusi cit. Maka jih tanyoe ureueng Aceh kan, meurasa droe Aceh, komen nyang gèt-gèt. Nyang bak Abi Syeki ureueng ka tuha, alheuh nyan ureueng memang geupeugah gobnyan, kon geupeugah, kiban tapeugah keu galak-galak, geutanggong jaweueb peugah haba. Jadi, tanyoe kan istilah jih hai tapeugah, tadeungoe, tameudoa, keumudian. Ya, ya, ya. Oke, hana, nyoe lôn ulang carông peugah haba. Nyang madu-madu carông peugah haba kah hana buet. Nyan. Nyoe lôn ulang lagi nyoe. Dang-dang Teungku Sambo dan Teungku Papi lé pajoh khanduri kan. Teungku Kim trok mic lé. Jih troh keunoe OIC nyoe beumeuaturan jih. Tôb miet, jeuet tôb miet lalu kukim, hana tôb miet sagai ku. Jeuet, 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 jeuet. Tôb miet lé, peuhèk ban tôb miet teuk buka lagi. Agak bèk dubbing dan lôn kuteupeue ureueng teungoh geudeungoe. Bèk karat-karat haba ureueng droe tu. Hana meutôb cit lom nyan. Oh, peue bah rekam. Ha, oke. Jadi meunoe Teungku. Ureueng Aceh geutanyoe heuet merdeka kan. Apalagi nyang baru-baru rayeuk nyan, 100 persen plus, plus ah. Hana lé iwok nyang bacut meunyoe bak heuet. Karena lôn teupeue raya that heuet nyan, maka kemudian bèk sampai pungo nyang heuet-heuet nyan. Maka lôn peugahlah pandangan dan pikiran terhadap kondisi Aceh di saat jinoe. Jadi, meunyoe peureulèe heuet merdeka nyoe oleh rakyat-rakyat nyoe, seumusti jih ureueng di luwa nanggroe nyan geucok langsong sikap dari phon 5 thon peutama, bèk tapi 10 thon. Ternyata dari 5 thon nyan pun hana. Tatamah lom 10 thon hana. Watèe na masa wali pun hana lé ureueng nyang meulanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Seubeutôi jih masa nyan ka geumeuteupeu-teupeu nyan peusoalan Aceh Merdeka nyan ka dikhianati. Tapi pakon kemudian hana ureueng nyang beuhe untuk menyampaikan nyan. Karena di satu sisi, MoU Helsinki nyan seubeutôi jih na harapan rayeuk sinan. Na harapan rayeuk dari wewenang nyang dijok nyan luar biasa, ka saban lagèe saboh neugara federal di sinan. Nyang ka meutamong lom laén, pelek, Teungku Jeffrey. Seubeutôi jih sinan raya that harapan. Maka ureueng-ureueng nyang watèe masa wali hana geuganggu lé kondisi implementasi perdamaian, bah peue-peue nyang galak. Karena wali mantong na, nyang takhawatirkan tu di sinan kondisi bisa terpuruk sinan. Maka sebagian ureueng hana dipeutajam-peutajam that watèe nyan. Maka di saat wali ka hana lé, di sinan keuh mulai dipeutajam. Dipeutajam bahwa ternyata cok damé nyan hana solusi untuk kepentingan bansa Aceh. Nyang na seumaken terpuruk Aceh dimeujub MoU Helsinki. Karena awak-awak nyang tanggung jaweueb MoU Helsinki nyan beutôi-beutôi hana tanggung jaweueb. Beutôi-beutôi hana tanggung jaweueb. Nyoe keuh kemudian uroe nyoe bermuncullah ureueng-ureueng nyang ingin membicarakan tentang Aceh Merdeka lom. Sementara nyang geubicarakan nyan hana sesuai dengan prosedur peue nyang ka pernah na di dalam perjuangan, yaitu hana beuhe geucok sistem pemerintahan negara di pengasingan lagèe wali peubuet. Hana beuhe nyan. Tapi sebahagian até dipeugöt sikap lagèe PM, Teungku Kim teutap geubuka mic nyan. Teutap geubuka mic. Beleh, beleh, that lôn trôn lé ka trok jamé, apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, ék watèe LC, lakèe ék baru lakèe izin. Meunyoe treun, treun laju, loncat laju. Hana payah peugah-peugah izin. Abah teungoh ureueng peugah haba. Oke, ni ka meuteun. Jadi kemudian, hana beuhe dicok sikap nyan, maka sampai uroe nyoe ureueng dum nyang bak peugah-peugah deka-deka nyan, sampai na nyang pungo dulu, na nyang meucre ngon inong dum. Maka dasar nyan keuh lôn cok sikap uroe nyoe untuk lôn netralisir bahwa cara pike mereka, meunyoe mantong neupeugah merdeka, mereka bèk pungo ureueng. Di luwa nanggroe wajéb cok sikap. Wajéb cok sikap bahwa meulanjutkan perjuangan lagèe peue nyang ka wali peugöt. Bentuk kembali prang. Meunyoe ureueng droeneuh han ék neubentuk prang, berarti nyan kon lé lam perjuangan. Kon lé lam perjuangan, tapi mantong peugah-peugah. Nyoe nyang lôn peugah, bahwa wahai bansa Aceh, nyan ureueng di luwa nanggroe nyoe kon lé pike untuk peuget Aceh Merdeka, tapi untuk peugah-peugah. Tapi peubuet hanjeuet. Arti jih ureueng-ureueng droeneuh pucit, bèk sampai na preh-preh merdeka bak ureueng nyan. Hana nyan. Ha, hana ata nyan lé. Tapi meunyoe peureulèe, peubuet keulayi lagèe wali peubuet, beuterstruktur beuna panglima prang negara. Meunyoe nyan hana, berarti kon lé pike Aceh Merdeka. Nyang ka saboh. Nyang keudua, meunyoe neupeugah Aceh Merdeka, berarti ureueng droe harôh neutampilkan na hubungan, hubungan bilateral dengan negara-negara, baik nyan Asia Tenggara atau Asia paling ubit inan, na Malaysia, na Thailand, na Filipin, na Singapura. Nyan lé neusambung komunikasi di ureuëng droeneuh. Apabila terjadi sesuatu gerakan di Aceh, berarti ka na ureuëng nyang melirik, ka na ureuëng nyang pertanyakan. Tapi meunyoe nyan hana, berarti seumaken ureuëng Aceh nyoe payah lôn peutrang, berarti hana payah preh-preh sapeue-sapeue. Nyoe keuh keuhadiran lôn. Keuhadiran lôn. Jadi, baru kemudian ketika nyoe ka hana lé mandum, nyan mandum ka hana lé. Lôn peugah bak bansa Aceh, hai bansa Aceh, seunang hana seunang, nyan mandum ka hana lé. Toh jih nyang na, ya, nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyang na di Aceh uroe nyoe, nyang na MoU nyang ka gagal nyan. Gagal atau hana gagal, berarti di sinan keuh nyang jeuet neumeugantung lé ureuëng droe. Karena pat laén hana pat lé meugantung. Cara jih kiban? Teutap, sebagai beuna lam seujarah, nyan MM plus nyan wajéb teunteueng lé. Teunteueng jih peue lôn peugah? Lewat politik. Hana peue tateunteueng lewat kekerasan, lewat politik. Berarti bék lé tabi kekuasaan bak awaknyan. Karena nyang membuat kondisi Aceh terburuk, nyan keuh gara-gara awaknyan. Dikoh beudé dibubarkan tentera, ya kan? Dan lé nyan dipeugasien tentera, lé nyan dipeungeut rakyat, dipeupake rakyat. Lé nyan dilawan tokoh-tokoh nyang carông-carông dilawan, ya. Karena kon lé RI nyang lawan. Maka nyoe hadir lôn lom. Nyang tepat, menurut pat-pat nyang membuat lôn hadir. Nyoe kon kepentingan pribadi. Kepentingan untuk peuseulamat bansa uroe nyoe, bék ék lé dipeungeut lé peuté MM plus nyan. Nyang partai PA nyang ka jeuet sebagai partai bisnis. Nyan lôn peugah. Semoga rakyat bék ék dipeungeut oleh awaknyan. Nyan beuneupham droe. Maka ketika ék taganyang peuté awaknyoe, peuté MM, maka na kemungkinan Aceh nyoe saboh perubahan baru tu. Sekurang-kurang jih, berarti soe nyang ék keu gubernur, kon lé gubernur kelompok. Soe nyang ék bupati, kon lé bupati kelompok awaknyan. Dan seterusnya. Ha, nyoe keuh nyang lôn sampaikan tadi, tapi semoga bansa Aceh beumuphom. Nyoe lôn cok resiko paling rayeuk. Karena lôn lawan penjajah baru nyoe. Nyoe keuh cara teungku-teungku meutuah ketika neutamong lam komal-komal, dua boh persoalan nyang jeuet neubahai. Nyang saboh, ketika bilang peugah Aceh Merdeka, berarti beuna prang lom. Meunyoe hana prang, berarti hana. Kiban na prang, berarti beuna struktur negara ilée. Meunyoe hana struktur negara, prang pun tan, sapeue tan, karena hana peurintah komando. Ha, nyang saboh treuk, meunyoe nyan mandum hana, bék neuyue peupungoe ureuëng nyang na di Aceh, rakyat bah dinikmati peue nyang na inan neuyue. Nyang sangat penting, bék lé dipiléh-piléh dan diabi kekuasaan bak Malik Mahmud dan Muzakir Manaf, nyan keuh ureuëng nyang peuhanco Aceh seulama nyoe. Maka lôn sebut, nyan awaknyan penjajah baru. Nah, jeulaih? Lanjut. Nyan luar biasa jeulaih, ya, Nabi Zaki. Nyan berarti, lagée droeneuh peugah nyan, keuban tapeugah nyan, saboh resiko rayeuk kan untuk ureuëng peugah nyan kan. Tetapi, meuseu neupeugah masalah keadaan Aceh uroe nyoe, berarti nyang harus tapeulaku di Aceh, meuseu nyang harus, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Presiden ALC DCR RA, Papi Markunis Sambo Murai, Aceh Merdeka, saleuem. Mandum. Peugah ka peugah, kan. Waduh. Jadi kan, nyan ka beutôi, Pak Presiden. Uroe nyoe meuseu memang ingin peubuet di dalam nanggroe, memang harus tapeujeulaih lagée droeneuh peugah. Dan lagée droeneuh nyoe, nyoe ka teucok saboh resiko rayeuk. Resiko rayeuk berarti nyang hadapi nyoe, nyoe kon ureuëng jilét-jilét, nyang teungoh berkuasa di Aceh. Dan na keukuatan awaknyan. Walaupun memang tapeugah laju, meuseu dari segi pendukung mungkin hana lé lagée awai dengan ka tapeugah-peugah meunoe dan dengan gerasakan keadaan Aceh uroe nyoe, kan. Tetapi, keukuatan nyoe han teuga di Aceh meuseu tapeugah-peugah tanyoe meuseu hana disambot idéh di luwa nanggroe. Nyan ban. Meuseu uroe nyoe, politik di Aceh, awaknyan ingin ilong. Bisiki kan? Ureuëng di luwa nanggroe harus cit geubi pemahaman keu ureuëng dalam nanggroe. Berarti, meunyoe dalam nanggroe akah ingin kapeugét meunoe meuseujid, kapeuleumah awaknyan, berarti tinteng lagée droen peugah. Nyan ka jeulaih Abi. Apa tu ya? Lanjut ju. Lôn lé, assalamualaikum. Salam. Bacut, tanggapan lôn keu Teungku Murai. Meuseu neupeugah awaknyan le kan hana le awaknyan, le that masyarakat mantong. Awaknyan bèk sabé keudroe-droe sagai. Awak Imran ya. Meuseu lagée nyan lagak that. Nyan lagak that. Pangkat, nyang hana pangkat mandum hana dukung awaknyan. Nyan nyang bèk peugah awaknyan le sagai. Cuma na le awaknyan nyoe karena awaknyan meupangkat. Ha, kena nyan sagai dengan pari lôn. Okey, lôn pelurus. Lôn pelurus, lôn pelurus kami. Jana sinoe karena lôn peureulèe lôn kawai keu hana kuwèh-wèh lôn, kuikuti ureueng droe. Nyan ureueng-ureueng droe kon lôn peusalah. Cuma lôn peulurus lom. Bèk sagai na keusan watèe dalam penyampaian mantong teumakot keu awaknyan. Nyan maop mandum. Bèk na sagai-sagai nyan. Cuma nyang lagèe Teungku Murai peugah beutôi. Ureueng luwa nanggroe seumusti jih geuteugon laju lagèe-lagèe Teungku Syeki teugon. Nyan seumusti. Tapi Teungku Murai, ka lheueh lôn peugah, nyan Cina beda negara. Cina beda negara. Nyoe keuh peunyakét paleng leubeh rayeuk daripada si Muzakir Manaf ngon Malik, nyoe keuh awak luwa nanggroe. Cuma lôn hanjeuet kukheun peunjajah, karena awaknyan hana jajah. Nyan mantong perbedaan jih. Seandai jih awaknyan jitém fokus lagèe teuseurang Teungku Syeki, nyan ka 2 thôn nyang lalu, ka 5 thôn nyang lalu, paih plueng Meuti Malik ngon Muzakir Manaf. Ka jeuet tageurak lom Aceh Merdeka. Karena ureueng luwa nanggroe nyoe Cina beda negara, nyan lôn peukuat bacut teuk. Lanjut. Beutôi nyan. Jadi, uroe nyoe meusti lagèe droe Nabi Syeki kan beutôi neupeugah kan. Tetapi, ureueng nyang memang di, ureueng Aceh nyoe meunoe jih, beukalon soe peugah. Meusti di luwa nanggroe kan ureueng nyan meusti lagèe jinoe tu, tanah ataupun soe kan. Nyan pasti na nyang ikot di, oh, ma ureueng luwa nanggroe ka geupeugah meunoe. Tapi lagèe droe Nabi Syeki, kecuali jinoe ka neubuka bak media uroe nyoe ka teuhah lah. Beubarosa mantong dan neutrôh laporan dan neueu keuban ipelaku lé ureueng Aceh. Nyang bak padub droe sagai, laén nonton sagai. Nyan untuk tajak keunan mantong hana ureueng jak. Jadi kan memang pengaruh ureueng luwa nanggroe nyan, ureueng nyang memang sajan wali nyang peugah merdeka-merdeka. Nyang pasti kan, ibeudôh untuk ada mahasiswa, aktivis segala macam, ibeudôh, ipeugah perlawanan. Tapi meunyoe uroe nyoe angkeu nyan teungoh tamita. Nyang ban. Meuseu taneuk beugerak keudroe sabe-sabe droe meunoe kan, payah memang. Nyan harus tateurimong keadaan. Bèk lé lôn peulurus kembali Teungku Murai. Karena itu ka trép, hana saban lagèe lôn, dari beungoh sampai mantong normal keu haba. Jadi, peureulèe neupeugah droeneuh, untuk tamu-tamu bak koma laén, bahwa nyang membuat hana lé ék talawan Malik Mahmud nyan uroe nyoe, gohlom berhasil talawan, disebabkan ureueng luwa nanggroe han item lawan. Han item lawan awaknyan. Han item lawan. Maka uroe nyoe merdeka tan, tinteng Malik Mahmud tan uroe nyoe. Maka uroe nyoe solusi laén adalah bak rakyat nyang na di Aceh uroe nyoe. Rakyat nyang na di Aceh uroe nyoe. Bahwa sampoekan secara politik, karena awaknyan kon hana piléh deh, hana peumiléh. Nyang jeuet tapeulaku uroe nyoe, solusi hana laén solusi, bak rakyat tapeugah watèe piléh-piléh gubunur nyoe, maka bèk lé tapiléh nyang diusung dari PA Pua Putéh. Ka meunan? Tetapi tetap saja na gangguan. Na gangguan ureueng luwa nanggroe. Kaya peugöt coret-coret keureutah. Jadi nyoe keuh jeuet keu masalah sabe-sabe nyoe Teungku Murai. Oke, lanjut. Oke, oke.